Moin tosamen, leve HörerInnen. Ik bün Udo un heet ji hartlich willkamen to de offizielle Appelkoken-Rezept-CD. Wi bruken veer Eier, een Pack Mehl, en halve Pack Melk, een Pack Hefe, 2 Teelöppel Zucker, en Spier Solt un en beten Botter. Nu geiht dat los. Toeerst de Eier trennen un de dode Eiklor to Eisnee slaan. Achteran mööt wi de Hefe kloor maken. Dorför de Melk bet to Lieftemperatur op'n Heerd opwarmen, denn de Hefe in kleine Schöttel rinkrömeln, en Schups Melk dorto doon un goot verröhren. Nu in en anner Schöttel de Mehl, de veer Eigelen, de Hefe, 2 Teelöppel Zucker, en Spier Solt un de Rest Melk rindoon un verröhren. To'n Sluss heel vörsichtig de Eiersnee mit en Sneebesen ünnerheven un denn de dode Deeg en halve Stünn gahn laten. Wieder geiht: De Appelkokenpann op'n Heerd doon un överall en beten Botter rin. Deeg rin un nu af un to dreihen. En beten Zucker to'n Rindicken henslaan un Gaumen vörher allens wedder schier maken. Un nu en bannig goden Appetit.